todos, este es Los Sonidos del Ancestro, un proyecto en el que vamos a conocer diferentes aspectos de algunas regiones de nuestro país. ¡Bienvenidos! Yo soy el profe Ali Rojas y los voy a estar acompañando a lo largo del año en este maravilloso proyecto, junto a otros de nuestros compañeros maestros: educación física, ética y valores, religión y filosofía, para que aprendamos de una manera muy integrada sobre las regiones de nuestro país. Hoy les quiero presentar dos ejes musicales para que ustedes escojan el que más les gusta, el que prefieren, para poder desarrollar este hermoso proyecto y para que podamos aprender de la mano en este camino de la cultura y de la creación de identidad. Esto que traigo puesto es el liqui-liqui, uno de los trajes típicos de la región llanera. La región llanera está ubicada al oriente de nuestro país y limita con Venezuela. Su música es exquisita, tanto como su gastronomía. Ustedes debieron haber probado ya la carne a la llanera que venden por aquí por Condia en varias partes. Estoy seguro que sí. Si quieren que aprendamos un poco más sobre la cultura llanera, ya saben, deben escoger la cultura llanera, deben escoger el eje musical de los llanos orientales. Otro de los ejes que podemos escoger es el eje musical de fronteras y Amazonía. Un eje musical lleno de la cultura ancestral y de muchas expresiones musicales que se parecen a las de nuestros países vecinos, como Brasil y Perú. Estas son entonces nuestras opciones: eje musical llanero y eje musical de frontera y Amazonía. Escojan el que más les guste. Escojan el eje musical del que quieren aprender a lo largo del año. No olviden llenar el formulario que les vamos a llevar adjunto a este video. Esto es Los Sonidos del Ancestro, un proyecto maravilloso en el que vamos a aprender de la mano de muchos de nuestros profesores a formar nuestra identidad y a reconocer las diferentes culturas de nuestro país.